Tailandia juntas, por S. A. Wolfe. Capítulo 13. Un lento baile a medianoche. La habitación del hotel estaba en silencio, salvo por el zumbido suave del ventilador de techo y el ocasional tintineo del hielo contra un vaso. Bajo el resplandor tenue de una lámpara de noche, Rebeca y Saro descansaban sobre cojines desparejados en el suelo, con una botella medio vacía de yadón acunada entre ellas. La luna llena proyectaba vetas plateadas por toda la habitación, como si las desafiara a revelar sus verdades ocultas. La risa de Rebeca fue la primera en romper el silencio. «Todavía no puedo creer que ese ladyboy te dijera que yo pedí un beso con un giro, cuando en realidad solo quería pedir direcciones», dijo en tono burlón, aunque el rubor en sus mejillas delataban su vergüenza. Saro resopló apoyando la cabeza en una mano mientras recordaba la escena. «Por favor, lograste convertir un simple shahwadez a una declaración de amor eterno, ¿no? Por un momento pensé que le ibas a pedir que se fugara contigo en ese mismo instante». Su voz era ligera, con un filo irrelevante, pero cada palabra era una broma cuidadosamente diseñada, mezclada con un deleite secreto. Rebeca puso los ojos en blanco, pero su sonrisa era cálida. «Bueno, el idioma es complicado. Quise decir hola, y aparentemente terminé pidiéndole su corazón». Alcanzó otro sorbo de yadón y su mano rozó la de Saro. Por un instante sus ojos se encontraron, un reconocimiento mudo de la cercanía entre ellas, y luego ambas rieron, empujando el momento con una broma. Saro se inclinó hacia adelante, el codo sobre la rodilla, con un tono conspirador. «¿Sabes? Si en verdad le hubieras pedido eso, me pregunto cómo habría reaccionado al tener a una romántica británica desesperada como tú en su vida». Sus ojos brillaban, mitad burla, mitad curiosidad. Bufó Rebeca, aunque el brillo a su mirada traicionaba su diversión. «¿Y tú qué habrías hecho, señorita demasiado cool para el amor? ¿Te habrías colado en nuestra propuesta improvisada con tus comentarios sarcásticos interminables?» La risa de Saro fue suave, genuina, al menos por un momento. «Tal vez lo habría hecho, pero tú...» Se quedó en silencio, trazando un círculo ligero en el dorso de la mano de Rebeca con la punta del dedo. «Tú lo habrías hecho todo tan complicado, ¿no?» Hubo una pausa, cargada de todo aquello que ambas luchaban por no decir. El corazón de Rebeca latía acelerado, una ráfaga de mariposa enmascarada por sus palabras cuidadosamente medidas. «La complejidad no siempre es mala, si estás dispuesta a aprender el idioma», respondió con voz baja, bordeando entre el humor y algo más tierno. «Quizás tengo miedo de traducirlo correctamente», replicó Saro con una sonrisa ladeada, aunque sus ojos se suavizaron con la confesión. «Prefiero mantener mis malentendidos intactos antes que arriesgarme a revelar demasiado». Cayeron en otra ronda de bromas, entre hipotéticos absurdos y burlas juguetonas. La mano de Saro se deslizó hacia arriba para dar un golpecito en la mejilla de Rebeca, como desafiándola a reaccionar. La respiración de Rebeca se entrecortó y por un instante fugaz el juego se convirtió en algo casi desprotegido, un encuentro secreto de corazones que ninguna de las dos estaba completamente lista para aceptar. «¿Alguna vez te preguntas?» aventuró Rebeca tras una pausa. «¿Qué pasaría si todos estos malentendidos se convirtieran en claridad? Si cada palabra torpe y confesión accidental significara algo». La sonrisa de Saro fue tanto pícara como melancólica. «Entonces tendríamos que enfrentar la música, ¿no? Y créeme, no estoy segura de estar lista para una balada completa, especialmente una que me deje vulnerable». La mano de Rebeca se apretó levemente alrededor de su vaso. «Quizás la vulnerabilidad no sea tan mala», murmuró, «si eso no significa no tener que esconderse detrás de las bromas para siempre». El aire entre ellas palpitaba con posibilidades no dichas mientras compartían otra ronda de yadón. Su risa aguda y burlona momentos antes ahora tenía un tono más suave, una promesa de algo más.
si tan solo se atrevieran a ir más allá de las bromas. Pero ambas mantuvieron el tema a distancia, posponiendo la confesión verdadera en favor de frases ingeniosas y caricias ligeras, pero cargadas de significado. La habitación estaba en penumbra, iluminada solo por el resplandor suave de la lámpara de noche y la luz dispersa de la luna llena afuera, y una melodía sensual y de tempo lento llenó el espacio. Por un momento se permitió perderse en la música. Su cuerpo se movía con una gran gracia y fluidez, como si la melodía le perteneciera solo a ella. Rebeca se apoyó contra la pared, con los ojos fijos en la silueta de Saro, la forma en que su cabello caía en ondas sueltas, la ligera inclinación de su cabeza al balancearse. Era como si Saro estuviera pintando una confesión no dicha con cada movimiento. Rebeca sintió que la tensión en su pecho se apretaba, una mezcla de admiración y un hambre innegable que hizo que su corazón se detuviera por un instante. Al notar la mirada persistente, Saro se detuvo a medio movimiento, una sonrisa burlona curvándose en sus labios. «¿Qué pasa, tigresa? ¿Disfrutando la vista?», preguntó con voz ligera, pero con un filo de desafío juguetón. Las mejillas de Rebeca se sonrojaron mientras tartamudeaba. «¿Yo? No, solo estaba mirando, o sea, tú estabas increíble», suspiró, regañándose mentalmente por su falta de elocuencia. Saro se rió suavemente, dejando su teléfono a un lado. «Los halagos te llevarán a algún lado, pero no son sustitutos para unirte al baile». Con un movimiento elegante de la mano, la llamó para que se acercara. «Vamos, veamos si puedes con un poco de ritmo». Rebeca dudó solo un momento antes de deslizarse de su silla. El suelo se sentía fresco bajo sus pies mientras se acercaba a Saro. Cuando llegó hasta ella, Saro pasó un brazo alrededor de su cintura y la trajo al espacio entre ambas. La música subió un poco y juntas comenzaron a balancearse. Su conversación fluyó tan naturalmente como el baile. «Esto es ridículo», dijo Rebeca, medio riendo mientras se movían al compás del ritmo lento e hipnótico. «Es casi cursi». «¿Cursi?», bromeó Saro, con los ojos chispeando picardía. «Yo diría que es la banda sonora perfecta para un par de románticas fugitivas». Su tono era una mezcla entre burla y sinceridad, una broma amable que ocultaba el verdadero calor que hervía debajo. La risa de Rebeca fue suave, pero su voz llevaba un temblor de vulnerabilidad. «Tal vez ya estoy lista para un poco de romance fugitivo, si puedes prometer que mantendrás el caos bajo control». «No prometo nada», respondió Saro, con palabras juguetonas pero cargadas de intención. «Después de todo, no es la imprevisibilidad la mitad de la diversión». Dejó que su mano libre rozara ligeramente el brazo de Rebeca y ese contacto le provocó un escalofrío. Durante un largo rato bailaron bajo la luz tenue, la conversación disminuyendo hasta convertirse en un silencio cómodo, salpicado de murmullos esporádicos. Cada mirada compartida y cada sonrisa insinuaban más de lo que las palabras podían expresar. Un entendimiento tácito de que a pesar de las bromas, había algo más profundo ardiendo entre ellas. Cuando la canción comenzó a ralentizarse, también lo hizo su danza. Sus cuerpos fueron deteniéndose poco a poco, suspendidas en un momento de quietud delicada y sin aliento. La mano de Saro permanecía en la cintura de Rebeca, sus ojos fijos en un intercambio silencioso donde cada palabra no dicha colgaba en el aire. En esa pausa frágil, con la luna proyectando sombras plateadas a su alrededor, ambas mujeres se encontraron al borde de lo que podría ser un deseo, persistiendo por algo más que un simple romance de carretera. Ninguna lo dijo abiertamente. En su lugar, sus miradas suaves y el roce tierno de las yemas de los dedos lo dijeron todo. La noche se había profundizado, dejándolas quebradas por el anhelo y aún inciertas sobre si avanzar o contenerse, mientras las suaves notas de la música se desvanecían en la tranquila oscuridad. La suave luz de la habitación delineaba cada detalle en plata y sombra, mientras el baile de sus miradas se prolongaba.
Rebeca, aún recuperando el aliento de tantas promesas no dichas, se acercó un poco más hasta que su voz fue apenas un susurro. «¿Por qué me llamas tigresa?», preguntó con un tono curioso pero vacilante, como si la palabra en sí llevara todos los secretos de la noche. Los ojos de Saro brillaron con picardía antes de suavizarse mientras alzaba la mano para acariciar con delicadeza el brazalete de tigre plateado que Rebeca llevaba en la muñeca. «Ya sabes», dijo con voz baja y juguetona, pero cargada de algo no dicho. «Este pequeño dije me recuerda que eres feroz, impredecible e indomable». Sus dedos se demoraron sobre el metal frío, el movimiento lento y deliberado. Rebeca contuvo la respiración. «¿Indomable?», repitió, dejando que la palabra vibrara en el silencio cargado entre ellas. «Sí», murmuró Saro con la mirada fija en Rebeca, «como una tigresa, majestuosa, salvaje, una fuerza que se niega a ser enjaulada». Su pulgar rozó las rayas grabadas en el brazalete y con cada palabra parecía acariciar, prometer, confesar. Por un instante Rebeca se dejó envolver por la ternura de ese momento, el peso sutil del tacto de Saro, el calor que irradiaba su mano, el brillo sincero en sus ojos. «¿Y tú?», empezó Rebeca con la voz ligeramente temblorosa. «Siempre lo dices como si fuera un cumplido, pero me haces sentir vista». La sonrisa de Saro ahora suave y su irrelevancia habitual se había disuelto en una sinceridad delicada. «Quizás eso es justo lo que intento hacer», respondió, su tono revelando vulnerabilidad que normalmente escondía tras sus bromas. «Recordarte a ti, y tal vez a mí también, que hay belleza en ser salvaje». El aire entre ellas se volvió más denso, la broma juguetona dando paso a una intensidad silenciosa. La mano de Saro, que aún descansaba ligeramente sobre la muñeca de Rebeca, comenzó a ascender lentamente, dejando besos suaves en la parte interna de su antebrazo. El corazón de Rebeca palpitaba con fuerza en respuesta, cada caricia encendiendo una calidez que se extendía sin prisa. Incapaz de resistir más y se tiró en invisible, los dedos de Rebeca se alzaron para acariciar la mejilla de Saro, una invitación silenciosa que reflejaba la mirada en sus ojos, una mezcla de anhelo e incertidumbre, una promesa de algo más. La habitación pareció contener la respiración mientras sus rostros se acercaban, disolviendo el espacio entre ellas. Entonces, como si el tiempo mismo se hubiera detenido, sus labios se encontraron en un beso distinto a todos los anteriores. No fue frenético ni apurado, fue tierno y absorbente, lleno de peso de esperanzas no confesadas y admisiones calladas. En ese beso yacía la promesa de una noche que podía cambiarlo todo, una mezcla de vulnerabilidad y deseo, de defensas que caían justo lo suficiente para dejar que se colara el verdadero sentimiento. Se separaron apenas, sus frentes tocándose, los ojos buscándose en el resplandor suave de la luna. Ninguna habló, no hacían falta grandes declaraciones. La mirada que compartían lo decía todo, una promesa de intimidad más profunda que la pasión pasajera y una incertidumbre compartida sobre lo que el mañana traería. En ese instante suspendido, con el brazalete de tigre brillando entre ellas, sus corazones latían en un acuerdo silencioso no dicho, atreviéndose a esperar incluso mientras se aferraban a la familiar armadura de ingenio y el encanto contenido. La habitación estaba bañada por un resplandor suave y plateado de la luna que se filtraba a través de las cortinas translúcidas, su luz suavizando cada línea y sombra. Había desaparecido la prisa febril de encuentros anteriores, ahora solo quedaba una intimidad exquisita y deliberada flotando en el aire. Saro, con una ternura que sorprendió incluso a ella misma, alzó la mano y apartó un mechón suelto del rostro de Rebeca. «Eres hermosa», murmuró, con una voz inusualmente suave. Los ojos de Rebeca se cerraron ante la sinceridad de ese tono, su corazón latiendo más rápido, como si cada latido fuera una confesión silenciosa. Se movieron despacio, como si cada momento pudiera durar para siempre, como un acuerdo mutuo y no dicho. Comenzaron a desvestirse. Los dedos ágiles de Saro desabotonaron el cuello de la camisa de Rebeca, su tacto gentil y explorador, como si estuviera desenvolviendo un secreto guardado por mucho tiempo.
Rebeca, por su parte, tropezó un momento al intentar quitar la parte superior de Rebeca, lo que provocó una broma juguetona. ¿Quién diría que sería tan torpe?, rió Rebeca, con una pizca de vergüenza mezclada con deleite. Saro se echó a reír, con los ojos arrugándose en las comisuras. Es como desenvolver un regalo que no está segura de merecer, bromeó, aunque su sarcasmo se suavizó en algo más cálido. Cada movimiento era saboreado, el roce leve de piel contra piel, la pausa tierna cuando una prenda caía al suelo. Cada acción era una puntuación sensual y tranquila en la sinfonía de la noche. Intercambiaban palabras en susurros y risas suaves, su típica burla afilada, atenuada por la vulnerabilidad. Ya no había prisa, solo una revelación lenta de sus capas, tanto físicas como emocionales. Con el tiempo, como si reuniera todo el valor que la quietud de la habitación podía ofrecerle, la mirada de Saro se volvió más decidida. Con el corazón latiéndole visiblemente bajo la luz tenue, alzó la mano para acariciar la mejilla de Rebeca. «Ven», dijo en un susurro. «No desperdiciemos más este momento». Su tono llevaba la promesa de una nueva clase de intimidad, una que no solo estaba impulsada por el deseo desenfrenado, sino por algo más profundo, algo tierno. Los ojos de Rebeca se encontraron con los suyos, incertidumbre mezclada con deseo. Con un leve asentimiento permitió que Saro la guiara de la mano hacia la cama. Cada paso era una promesa no dicha, cada toque una admisión silenciosa de que esto no era solo un encuentro fugaz. En ese espacio delicado entre la duda y la entrega, subieron juntas a la cama, dos almas desenvolviendo sus verdades bajo la mirada paciente de la luna. Y mientras yacían lado a lado, la habitación se llenó de susurros suaves y del eco de sus corazones compartidos. Quedó claro que esta noche no era solo sobre pasión desenfrenada. Se trataba de descubrir que a veces la intimidad más profunda se encuentra en los momentos tranquilos y sin apuro, donde se permite florecer la vulnerabilidad. La suave oscuridad de la habitación se convirtió en el lienzo de su unión silenciosa y en desarrollo. A la luz dispersa de la luna, las defensas de Rebeca, tan cuidadosamente construidas a lo largo de años de orden, comenzaron a desmoronarse bajo la insistente delicadeza de Saro. Con cada caricia prolongada y cada susurro, Rebeca sintió cómo se desenvolvían sus muros internos, revelando un anhelo crudo y enterrado de rendirse a la belleza salvaje de ese momento, de Tailandia, de Saro. Las manos de Saro trazaron un mapa familiar sobre la piel de Rebeca, una exploración lenta y deliberada que evocaba cada paso de su viaje juntas, las noches caóticas e impulsivas, los «¿qué pasaría si?», murmurados bajo luces de neón, los secretos compartidos en cafés tenues. Su tacto era tanto juguetón como reverente, una metáfora viviente de todo lo que habían forjado a lo largo de los caminos sinuosos de sus travesías. «Recuerda», murmuró Saro con voz baja y ronca, «cada error y cada triunfo nos ha traído hasta aquí». Sus dedos, como si leyeran una carta querida, rozaron una cicatriz, luego una peca, como si honraran las historias que cada marca contenía. En esa vulnerabilidad exquisita, Rebeca sintió que la necesidad familiar de controlar comenzaba a desvanecerse. Cada caricia la arrastraba más profundamente hacia un mundo donde la estructura ya no importaba, un mundo donde el caos no debía temerse, sino abrazarse. Se abandonó poco a poco, dejando que Saro la guiara a través de una danza lenta de descubrimiento. Sus cuerpos se movían como una conversación silenciosa, hablando con toques y suspiros suaves que no necesitaban palabras. Y aun cuando las atenciones tiernas de Saro reclamaban la rendición total de Rebeca, una chispa de determinación comenzó a encenderse dentro de ella. En el calor silencioso de ese espacio compartido, Rebeca alzó la mano, temblorosa, y acunó la mejilla de Saro. Con ese gesto recuperó una parte de sí, una promesa silenciosa de que la vulnerabilidad podía ser tanto frágil como ferozmente hermosa. «Estoy aquí», susurró, su voz suave pero firme, «y estás a salvo conmigo». Sus palabras se mezclaron con caricias suaves,
cada trazo afirmando una confianza tan delicada como profunda. En el calor entrelazado de sus formas, cada beso, cada respiración compartida, construía un crescendo de sensaciones. Fue un momento que trascendía el deseo impulsivo de noches anteriores, una culminación de cada confesión tímida, de cada burla juguetona, ahora transformada en una ternura profunda y absorbente, mientras se movían juntas en esa sinfonía lenta, orquestada por el deseo y la aceptación. El aire entre ellas brillaba con promesas no dichas. Su cercanía ya no era solo un escape de la soledad, ni una distracción del mundo exterior. Era una declaración, un voto silencioso de que incluso en medio de la incertidumbre, algo verdadero había sido descubierto. Y en ese clima final, luminoso tanto del cuerpo como el espíritu, sus miradas se encontraron y por un latido, todo el peso de su historia compartida, sus risas, su tristeza y su esperanza desafiante quedó al descubierto. Fue en esa mirada, una mezcla de anhelo y decisión suave, donde tanto Rebeca como Saro comprendieron. Habían trascendido una pasión fugaz, tocando algo tierno y duradero, que ninguna de las dos estaba lista para soltar.